Kardom deh ho. Jupinidak nilitum la langbuku anglong along karbi kurpamai penilitum kemangpon. Tabang suak klam along dak karbi hemtun prabjin penladak kikim kirangya kam apa sih sigbom lo lapen non nong sima poro bangkel ladak nilitum sai katiki ta isi angdeng thik pon lo lapen sai katiki jia phan pini bangke dak rit kepan lapen la mege kai tang elo kar hita pini tang kai lo amasi non ke bangji la bangso ciklo ni phai krige thomar ni bangke la so ari delong nilitum karbikur pho amai hin pen nilitum hakoko aron kadak jir ke dam nilitum paklang ji jir ke dam paklang ji lasi jir ke dam paklang jia pha nilitum lada non la mandukim igbom lo lasi la manduta patang po lasi non kriket homar ni bang kadak jir ke dam po ceng muri pong sipen jir ke dam pulo telitum karbi tum ke cicindi lo sitame budamet pulo te penangana ningkan pharo dokai lo jir ke dam lason ajudun long le lasi penangana ningkan apisi non adhu mane piningkana bangke arna marni fulumyo sarpo hirjime pen hu bari thai hirjime pen kaddu kowe nilitum karbi kurpho amai kaddu kowe kethei geding rise jang kedo an nilitum singrum si lada bangke labangsu risu terang atum han hakuko ke klemang thun lada bangke jir dampo nasi kaddu kowe nalitum ta nanggelang dunji ning hang tulong te dak bang ignon langwuku aklam long ladak langwuku ladak langsun pen tebok head lo lanil tum rid ang long bangke lasi lansi pacini cholo kardom